Ini kepuar gajo puar ni pediang ni ba Alan West dekat berpura jong ka National People's Party dan gajo kepuar kum presiden nga penbenahan ni ba Alan West ilong candidate jong ka National People's Party na ka Sora constituency. Kulesbo. Uba Alan West Khargor badai weni nong seng kam la jong bu nong tho khubor berde mentak sngi kalai hui terik risa ula penyeso purai la dia baka seng National People's Party. Hagini sngi la pedang buram uba Alan de kinong ilam ka seng NPP bekenthop yu Konrad Sangma uba Preston Tinsong WR Kharluki lambat ki de kinong ilam ka seng. Haba jingkiran hakan jingelang uba WR Kharluki uba deiru presiden gejela jong ka seng NPP ula penpena sendon ya kerteng jumba Alan West Khargor kum kurtong ke NPP ban yakun nak election banwan napo Sora constituency. With great honor, great pride, humility, and a lot of happiness, I take this opportunity to welcome Shri Alan West Khargor, his family members, and most importantly, his supporters, his leaders, who have come here today, and also those who could not come. I take this opportunity to officially welcome you to the National People's Party. Welcome back, Alan. Hakabakum kanagapon lios ngaulut ia kapang batiga jingmut jong uneu candidate jongi iba Alan West katong briu kadai kabajeliu do kata na kabenta ka Sora constituency ngampat jios ngaukot ia ki candidate ki barung party ki bandonru bat ka blueprint lane ka map da kabenta ka constituency ki jongki kan mau tang kawei ka Sora constituency kadai ka bapauna do kata ngangai scam pidon kam na kata kadaw ya usimpa usim song uba pro japing kawai ka bangak nga menut pan ong mentah ka nga poru ngi na kali nga party ngis ngokmen sibun ba way na ki professional ujoan ya ka party uba Alan nga ngit scam lada mnadei uba specialize ya kanono kalain nrei udeu specialist hakwe dei bat ka tourism sector dei maki ki baseng ya ka MTDF hagiti ki por badde makiru kiba aimen sim ya ki kun samla ya ki pajba jong ka thain Sora ka thain penusla bat kiwe ki jaka bangin ya yo kam yo jam Kermen fin job fin longru uba la ban ai jimut iko sarkar kamtam ke tourism pibela experience bat habangaya keleng ko mangekren meneh bat pi bakeni kedai kelat ke kebu hakaba ninra ben wanra ek roy ke par ke state ke jongi number 1 ngautenat bendon rekat bat fi ba you are a job provider not a job seeker kai bengidon kam mentah ke state ke jongi ba nitip hi ba kam sarkar kala poi ke saturation point te ngakhodlang banyebot iginuksa ke jongpi bangiru ki kena samla bat kat kibala bangin persang nang ne sekhmat belong ki job provider no more job seeker nang ta kabaar hoy kumbaong i kongres mene lai benai kadang bun boleh ngoing kita Dr. Don Cooper Roy, bolong Chief Minister jong state ke jong ngi kai lang Sinod College. Hakapor wile election khat kendai prap hupran na ketuka arms kaba kersan ke KSU. Usim lip how December election galong February ujob election bat hadir long Chief Minister jong state. Delai penai dang yo dang bon hakapor bat ar penai rujok. Kesong tang kata kejing trai sistem bat ngai nganget Dado Konrad umon dan bola ban kan. Ti hakiti bor ngele election mangaru arhajar kendai. Te kapor ko balingkon nga khamjom. Tamang layo abot ba. Nisu hang iping khampulut pisaru. Unlike kiwe.
Tagi brio nakaktin katli basa jo nga pisngap. Ngayo alay hajar praspa sanpo arbut tang hapo andru bunay. Tinray kapor kam siya ngaruk ngarem tingali phay no sa kuwi kakam. Kahit kipor kala sedang hi ka tourism tang makarus ka tourism hakastit yung hitu kipor dangkot tang haslong suara maulnong ladon. Ndray nga iya kuwi kalat kalinti. Ban enhance ki economy jong kinong kendong. Nga sedang ya Kamegalia Rural Tourism Forum. Nga kuwa bakan ni kam jong kai perthai kan rung sa kinong kendong bakan leyu. Bakan ai kam ai khaw iki. Mani su hanan dian hapor mga sedang iway project ang tiap pun madan usnam arhajar katlay. Ka sarkar ka sinaya ko gayeng ka IT iway iba kamla penyiat. Marhakat kipor hasora ki ong ya kan kam tourism ma regi tenong sora menyetre hap tre ki jong wa Dennis ki jong Tipriwal Kim Don confident basically nga sedang itu project ban instill confident ki brio ba mengirung ila ngadi ubalai itu kipor ki don tanglai teli guest house ngala banyo kerteng niru ba Dennis, with due respect to him, he was the pioneer in Sora. Baar 10 orchid. Iyan ni iba 1 pay nga try. Kadi basaw. Iyan tang Southly. In a span mentadi arhajar arfuar minus kubit. In a span of newsnem sila aban muddur bahasora amton don chispa prapu artli ki guest house bat ki hotel iba priya ki traisnong. Chispa prapu ar entu kai do saw on an average kajing aikam ko tourism hasora am di su bakay.